Kaya boss, panat. Boss, taga saan kayo, sir? O, Tondo, sir. Taga-lugar ka pa pala kita, sir. Boss Jake TV. Ay, hindi ko po yung era, sir. Boss Jake. Pag nakapalo si boss, bigyan ng panggasto, ha. Jake po, Jake TV. Boss, tapos J-A-K-E po. Jay. J-A-K-E. Jake. Jake TV. Jay. Opo, Jake TV. Boss Jake TV. Kaya pag nakapalo ka, boss, bigyan ng panggas mo, ha. Tagalang loading, sir. Parang naparad ko na po yung mga vlog niya. Ah, si boss, oh. Ah, solid followers yan mga yan. Mga solid followers yan. Ay, pa lumabas, ah. Sir, yung pangalawa pa yung una. Tingnan mo, sir. Ay, yung pangalawa, sir, to, hindi kayo. Sayang, hindi ka nakapalo, sir, oh. Nandun lang din ako, sir, kalugar, oh. Boss, thank you, boss, ha. Thank you po, thank you. Tol, thank you, tol, ha. Thank you, ha.